Сен даладағы алма ағашынан қанша алманы тердің? 15-тей алманы тердім. Бүгінгі футбол ойынды тамашалау үшін стадионда 100 деп, жоқ, 1000-дап адам жиналған екен. Олардың бірлері біз де боламыз. Әр күні адамдар 100 деген тауарларды онлайн-платформалар арқылы тапсырыс береді. Қандай қызықты ақпарат? Сәлеметсіз бе? Менің тапсырысым қашан келеді? Сәлеметсіз бе? Тапсырысыңыз бүгін сағат 4:30-да үйіңізге жеткізілетін болады. Сіздің оқушыларыңыз қай мемлекеттерге оқуға түсті? 10 шақты оқушым Испанияға оқуға аттанды. Қалған 7-ге жуық оқушыларым Қазақстанда оқуға қалды. Мен сізден сұрайын дегенім, менің сәлемдемем жайлы жаңалық бар ма? Кешірім сұраймын, сіздің сәлемдемеңіз 2-3 күнге кешігіп келеді. 3-дей, 6-дай, 100-дей, 40-дай, 30-дап, 70-деп, 20-лап, 1000-даған, 60-даған, 30-дарға, 70-дерде, 20-ларға, 50 шақты, 80-ге жуық, 12-ге таяу, 5-6 күн, 1-2 күн.